Komandu Jerál PNTL liuhusi Unidade Espesiál Polísia hato'o membru na'in 66 ba munisípiu afetadu dezastre naturais, hodi tulun vítima sira. Komandante Operasaun Superintendente José Alves ba jornalista sira, sábadu, loron 8 fulan Jullu tinan ne'e, iha edifísiu UEP Bairru Pité, Dili. Komandante Jerál PNTL depozita konfiansa tomak ba membru UEP na'in 66 ne'e, reprezenta instituisaun PNTL, apoia vítima dezastre naturais iha munisípiu hitu. Nia rekoñese, husi dezastre naturais ne'ebé akontese, família barak mak lakon sira-nia hela-fatin, balun lakon vida tanba mota lori sira. Nune'e, Komandu Jerál PNTL deside membru UEP na'in 66 ne'e hamutuk ho komandu munisípiu hodi fó tulun ba komunidade sira ne'ebé sai vítima husi dezastre naturais ne'ebé akontese. Komandu Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste depozita nia konfiansa tomak ba membru espesiál sira atu reprezenta Polísia Nasionál Timor-Leste hodi bá apoiu iha munisípiu sira ne'ebé mak hetan dezastre naturais. Komunidade sira ne'ebé mak sira hasoru dezastre ida-ne'e, balu lakon sira-nia uma. Balu, família balu lakon i mate. Balu nia uma mota lori. Iha loron rua nia laran i klima komesa rekupera. I ema sira-ne'e, família sira-ne'e, hahú fila fali ba sira-nia hela-fatin. Maibé sira lakon sira-nia uma. Tanba ne'e, komandu deside hodi haruka ita-boot sira ba iha munisípiu, servisu hamutuk ho komandu munisípiu atu apoiu komunidade sira mak afetadu, tuir posibilidade ita-nian, kapasidade ita-nian. Tanba ekipa ida-ne'e ne'ebé mak haruka ba iha munisípiu, ita só fornese ita-nia enerjia, kontribuisaun. Servisu mós ho ekipa. Portantu, PNTL ajuda vítima dezastre naturais iha munisípiu hirak ne'e, tuir kbiit ne'ebé iha, liuliu kontribuisaun enerjia, oinsá mak bele lori hikas vítima sira ba sira-nia hela-fatin ho seguru. Enkuantu husi sira na'in 66 ne'e, kada munisípiu sei destaka membru na'in hitu ou ualu iha munisípiu hitu ne'ebé afetadu dezastre naturais ne'e. No sira na'in 66 ne'e fila hikas mai iha sesta-feira, loron 14 fulan ne'e, no hala'o fali sira-nia servisu hanesan baibain. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.